Assalamu alaikum. Khirial ma'arula. Khirial rayон цоял. Жаqa унсокоре унасубугу кутакал нижразев ничку харав қо. Жаqa унсокоре ундан нисунугу. Олгу мa'арулмат цуне цунулер нитлер муализаби мa'арулмат цули муализаби. Лидера қалкола жаqa адин роххал данниси унсокоре уна эмер буку матиларина. Жаqa ашит рохо حق حتت هذا بيرسنت هذا شال نيل معروض داني وراتوخا دي بطلمو كوديا باركلا تلزه شامل اللي اساسي باخوي استوتس باركلا شات اولوغي باخوي شاغورسون هذا دي حالخي تچو هابجو هابيچو اب نترا بانديمين اراتو коронавирус унти бачара сбахара зортоги анлахо нетера Хельсинки виц пивотму рагракас баркала тлезе шагурсун рагракас маарулмац бицуне маарулмац адче хабуле хайги хасу эменге адин бецингу маарулмац бицун маарул дитап аранс сонос дансинч оногинчо жака маарулмац бицун раарас харансула ду лида жака абакалт абуна жака бишун цак никлер маарулмац адче абиз кол улуцина жака никлер ругул муалим завада Баражо дахабуго хез битсан хез масул бугуниги жаqa босизи рес хечкубуни тлер хималази шагуртун рухум маалумат битсун хечтун дон эмер бақал шолдун дон харансула то улоқбат эсен улоқбат маалумат битсун раарахаса то слика улоқ хабри карахаса то узуқ балан ондун шимилата хималда голинау лида гол өрүс мата гаргале арахас шалай салар гол хадуц эхарахас битсун гол жал маалула ругил жал жал ругил царат асругила шамилскера у нас ругил жал хунза қасругила я вас мужет сав шаби сундарен хи қоли зузаха бицинил жос букун маалуматски тлале маалуматски бицунаре жақани тледа иман шамил рол халугара ас абон жақаха нетлец бицинчо нетлер маалумат нетлер милатс бицинчо нетлец лицхо бiciне слиго қорааму нетлер маалумат Хельсинки дида ракал коло жаqa усокоре онда сета жани кудия квартле хабулбугино дон хани вачарас бақардис 30 қос бақаринжер чониге дани сибугинчо өрусмат сабуле нискиногу дани сара чун маалумат саса ини ортло өрусмат Эдинго нижетса бачинго тот себегу чон например вақалтаги унсокоре нқаржу администрациян қаржу маалумат сашки өрусмат сашки ебук ан тот себе ани абуро диде ракчун сала еб чонигем райура уна савмугичо жаqa ани нтеқрачун гобосу херачунуги ал нтер халбал ахмеду мухаммаду гани хархачаев али асхаб сатираев эма умахануг нтер хайқалашул бетер Чögiге Америкиналгу дитса царалтуна сечониги ди хезги ботлуму дикудия баркала тлезе шайгуршун жаqa хадина маарула рук имбугу жаqa ханитлер нетлер жаqa нетлер хвасар хабулба дон суда цангудан чона нетлер Мухаммад Расул аварти атаслук ара руководительги бетергиха эма хаса Умар ани угаба адучундир ани Умар анисха чарадас Умарги Хел чаз ракон тундида битсан например хажаqa бишун себе хе маалумат цашул хе арча хабиз ботлуму жуде унсокра дуэдас чухана за охизги охана ди ботлуму хези гудия баркала тлезе хаско ди ботлуму жаqa аб ци хабур халниру киназгу баркала тлеже жиб районашул ругуани анцилич районашул представитель ругулани авна дида ди ботлуму хезул киногу районашул бутрузиги эни акалс хабулу хезул маалим забзиги киназгу хези баркала тлени жара қалсан جاقا نجيلا خاصن كارا غلط جوباتنت اسكت كان نجيلا جاقا بعرر قوبين اولي بعرر قويج جاقا بو كتاقل بيرتسن سليك ابخو جاقا معرو دان هزي خاص سليك ابخو جاقا هادن قواس نيت داندي هارون هباقلدا باخو دويتوغينو كي باركالكي алас كيداغو هادن دانلي سوليشون اما هادن روخ خالد اخوت اگي معرو كيداغو تسوليالدا واتسيالدا نوجا كينازو باركالا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Нитлер эмерал халбалги ругон нитлеца туху тот себе аварма цаслу муалим завазул руценилан хабулубук арбатани хаб тадбир хеллул рамка базжаниса хел урқа базжаниса хаб тадбир ник огу қат иби ана цақ одолхана цақ эмерал шиба қоқабу гибак илан халайз арами хал кин ругел шибу гели
ყოყაბას და ორთრუგელ გურელ аже никлер хаб конкурсол ორთრუგელ გურელგი WhatsApp ასულ ყოყაელან ცო Facebook ასულ ჰუდულზაბილან ცოიგი аже жалгу района зул жамаата зул вакил забилан цоги дал هدينكو خيزانال غراچون هيمال قوديال هورتوقل عيلسول چايراچون راچارال هدين كدال هابوغو نيتلر معارول زول قوديا بايرام هدينن царги бокин богун кералда шибаб санайл бичас бичани алас комбатани нитлер сумцани калкал хабич онани нитлецап хабизги бого цо лабгучи кант аниги цо лабгучи собедералда жани пикроби жаниги валахни дитсани хаб диргулимал замасличгон теларилан هبگی بگو نیتر حاصل هستی علو هبولی جوگی بگو اما قدیم خول بگو خا هادی ناب تدبیر الدو عخالتی هبورال شین استو رکت روخل گیج اوحگی نیتر ملت عینگی نیتر ماست عینگی تلاری لان ابرا پیکروگی بیجیلی لان هدین شدال ابسادی رایت از بطلون بگو نیتر قدر قبضول سایوز председатель محمد احمد وسیم السلام علیکم خلال فضوزر خلال معارضه جاقا هاب سيب قبو استاندشون تساز البادر بلاهم نسيرو ريكا خيانيكم معارف كسو خيانيكم نسيرو راعو خيانيكم نسيرو معناه خيانيكم خواربي تنشوار اما خوار نسيتعملي تنرو خبر از نسيه خنقل ده ربنا كله كده لكن ممكن يقول لي برخلاو بخير هاكوشيم زمان ده هاكوشيم شيء ده بقارون شو شيء سويت شو كيو مسألة يتون التوبيت هاكوشيم ده زوجي يقول لي برخلاو إذا ماشي معارو الله سبحانه كيسكي فاهم دي قلت زي كلنا كودي معارو رايل ده وتصدق خلال هنوزبي لمن لو بتي كشتا بيراكنا آخر زمان ده هزول أصلياب كي بيشن كوليكو كشيكون كانا نتلن ماتل دي باجر بلاخي نتلتسا ليخون ترى نتلرغو معروفي هدين الهدال صعب يترى بكبوغو هدين قول دسناقي مقشو سنت وزعان سيما دول مقول قرس نتلن معروض زول حالبال تاكر حرو ليجوني هلزرون فلارو تلقى تلاقي كنا بوش حالدو بيشي ما تازين تلارو شايفر تو وصلوا برا عمدا جندرغو جندر زمان دا بيتسونب جندر زمان دا قدرون شيزا كولب شبال ساس ما عروض أصليا قاعدة جاقا قرار جوغو جندرغو شاعر زمزي قدارو قوزي كلاسيكزي نخروسي نرسا بيتسوني بوغو ماتسلتو تيارا عبيرو وليرو أبهوليرو أما جاقت أس حمدة الكل صار مخل باش صار عبري رجول معروض راكو نتر خلقيا ماتس نتر خلقيا مرحبي نتر خلقيا كوشوغن نتر خلقيا بيتسابيكي كتابيكي أبيوغي هيكين أولو كوشون تنرغو ديدارك ألدي كولا بخو زوادنا إيديا بودير هادينا بوهال معروض أريتلين سيجاك ممكن أن تتشيباري أونولدا شيباري أوناس جدير سونال جن تشوف شاعري قد أسويشون هاو شاعر سوق راي أونولدا أبغى تاون كينا اللي نيسكرا أرون هني يسوع كل دول تأذى تيموزا يماسليزي هيقول لك شيء زي سون سوكو راي ماسات سوكو جاكان سووني ساتو أراد ساتو دوسا شيبا تعال جن شانك أني هذا شاعر صوبيتني تيجا بقول أنا نتلقى موزي كي بقول أنا يشوف سياط أخلاق خلق عادة أورجزي السينات أخلاق شرات خلق خل تمازي كلك لازم يقول تيجا بقول أنا نتلقى استناد معلومات صلى نشكر وخل بيتني أزم أبوني سو مولتيكال هرول عادة أورجزي تيجا بقول أنا نتلقى كنا بقول أنا يشوف نتلقى شعار محاسكة شعار كده معروف يعني بالسلام تأخالي باقي كده تمزق على تلقي كده تعلت من ريت ألقي يعني مخرجوا كده وأنا توكان عند الأورغزي مثل برامو جيد إنا بوك أنا يسكوت أنو قاعدة الأورغزي شاي يقولوا تأكوشة وزمانة أدوات تأكوشة كوشة نجد بيخوني بودونا الكوني وشيجو نسيت أنا عرب شيجو
nis korisle to ira etoni Hezo paramo chomatz kibukine cho dunal kibukine cho e maro zo paramo maro matz kibukine maro rat kibukine maro lot kibukine maro kismat kibukine maro hak kibukine halmero kibukine hani nis kibukine tedrukine te sarete Нитлица Исана обидлеб тадбир Исана гуриги шибаб суналт обидлеб тадбир цохо авар мацалу муалим забазул цохиев гуриб авар зу милиев гун маданиев автономиев гун цаддахт обидлеб тадбир бугу Един сталжак нитлек хивач онугу хеб маарул зу милиев гун маданиев автономиев лу нухмасулев Айтимир Сатираев Тролбугу эсиграй Салам алейкум Ручаби кида горох халегун нурқати рақин қанатугиги Сима аласа рохунтаги Росаб гумберчин хептиги нур Ажаақ қавуги мерапиятия Асул дибут мунго барқалат эзе Иса Мухаммадович асетинги Хединго бахуе Ханид соги ахал фиабрал кинало чази Маарул мац Маарул адат нетек эбелас рахун саддах шуараб эси хилиб сибуго Теучиас жиндирго я дуниал я дин я ахират я дук инесетле нух ход радуру Эмер очиас рақа айб хеч улулық ва долмац чангурт яшлу об хукумат бихараме хатса бихахечан эмера ро Но бихки де коларо жиндир маарул яхки намуски бихинчилеги жиндир насло шараб об ирс обро сунсанеги ине коларо яхки бугё жу маарул абло бихинчи асдагортла ручаба дова айва визир букунаро шайгурушлы кино говорабуго бихинада шипти соги авизоботкара Я без вот лажу со. Кино гуро барабуго сожал дехум ротдингум рак унтун гуру сочест ад босиалда. Хаб маару мацби хабулавги хал мераприятия видица халамуго ала со группа. Бахум ад ханеруго цинго хайкат газаслу халбу кабе ручаби ханеди долу шамай хулав дойкун Анир соги дал хеб халт я боругел ручаби чазе хизда барабугу хиз бачарабугу хелдатум ба бижум бачина гуругу рақа авар милат алды ортовит слай биҳаби яго ботхмутун кечо но бахул гесли махшил ана сагид паша дарвиши час хаслул гоб кина гуру кодовет себего босана ногол дор чанчи туноргу киного дидарак алды кола хаду сипабул нетлер Azanto Ulsun bugüne kolle kayıt aldı haddin bersin upan bacarılar o no nete soğudu telar Hanir raqa emerçi kullanıraç ine debut atalgi Sengi glavi rayonogi no anu kanatsun naklatka son bug ana unsukul rayon aşlu Удия абиз беула байрам анук председатель правительства объявит табро махачка алда деп ярмарка ден праздник абрикос сойлин гурбо бара энерук ана синги кин алго хадут синги до дервен талдара олабук ана Европалда сойлин абил фонтан до интересное мероприятие это было но на хасар история он дураса квад мушара халк ани велосипедович Хединго Hamletер кино гуру аслу начало алдаги батхот ки жака нечеда саддак све кино гуру кодой босорочуго жака дуа дум алдауга депутат Сагид Паша Дарвич Чумаханов Хевчияс жакани вак не бицумок ана осу хирач арцу халбалугу садак пура исин олсималугу гостал кошул нохадасан нуаднан худ ана Иса Мухаммадович баху кино гуханиру келчиязе Удия салам буго Ресул госул харидисат угазе кола. Нетледат адавжу буго. Нетледат севе уитларо. Нетлед севе кан
сонсере қадукматана имам шамил оста жаққа хадуруг нетл жақат нетлер гуцера қарачи талав габизе қимат габизе енекизе хабула буг жол дортор брак бацат гу бихина қайд алдруг нетледин алсын руг инегруг маарул милат хаб маарул нарушла авар милат нангоп киндла рашура таблулнам Анди сама ханеса синги неже ослицо конкретно жауап безбисана хадусан синеца ослицо бичен габун хириал мааруло алас тавпиқ тлеги нетле сахи тлеги киназего хаб кидаго нетлерго милат одуабизе хабулек себет слазе тусаду қимат авизе тусаду нетлерго рад унизе Ничжанеру ке Россия хинипчуна бгилда нич сере а жақан нетер Украина друг гол қабатнан батқы турук ине көшөт цар нетер мусаги осунеч нетер сиги босиларо хеш бир одия хадина божи сибуго хавнетеса жак қабуловге хавнетер мероприятие укинин со хелда ортлоп нетеса кубе жанбе сура галешон ноже сахли рохел Хабуле кинна гудан дивичайги. Ханжи райтлез ботлумугу нитлер халқияб собрание шул депутат Ризван Аливкаевич Голоеваси. Салам алейкум. Хурмати Омаро Асиф Ландли Барко дицнуд кинадго кинезго сахликлеги жақадинан шивов санайл шив район одбукон хантлер бак курузо район одхабу хадин дантли хадин годан чаз берцинан цинги хасойр тавса халқи депутат ко хадон Ризван мугди царги жер города шубетеруго Корголи Мухаммадович Осура Катлан Савам Сагидо Шави Махану Осура Катлан Савам Дицерек Алаур Карцавна Сон Огон Дервин Таудан Чуанрук Ануваги Хасорт Нетлет Кинат Гулхава Эмеро Милатау Жанрук Бак Ого Агисонал Хасорталу Бетерлунук Ан Сагидо Шави Махану Кин Дан Два Чумук Аркинаб Гумилатки Кин Жакаги Уацлео Декино Гумилатау Ру Куцки Иллу нозавруг нитл киного. Оди офит букха чиесо. Элцинги Дагестан жаниги маарул ливруг бишум оди милат нитлецкид губихизе биско нитлерго цебеккан лиги цинги киного милатазо ургал габиско нитлец аваб габиско элцинги кинезиго авиз ботломуг цойгино халсахли шуали Adi shogi qamatani baqanda bagutsa hasil zahir habur mella hadingo kino gudan chas barkawa Ботлумугу аси баркалашу кагатлезе Маарузул милияб гумаданияб автономияш ва авараз мацашлу муалимзы болсуфияш рак ашула баркал толибугу Дагестан Республикашу халқияб собранияшу депутат Голоев Ризвание Дагестан алда рахтал мацал цуну худ яши хабулибугеб халтук Ажрайтлез ботлумугу Нитлер хақиқат газета шоу редактор Умахановси Эсул зам Зикрула Ильясовси Энибгу Жамияб совета шул председатель Умар Абдулаевси Михаил Марло Нитлер Салижан самса полшу қобатани Эсул гуангараз лучавшун букин веола жақасы вада қоги Мацашу қарашу, мацашу хажашяшу, мацашу хирашяшу, ани бицана цера қарыз гидел тачавиз ботлнечу. Ди ботлмурак алшезе бизе нитлер лик ал муалим завзул бицун махас. Мисал ниже школдук ан едина муалим қарагиши Ибрахим аун. Усу ағаш бицун махас авлан. Ус хисаба солдарсида авлан ила. Химал жақан нитлетса саза бизбуго حساب الجانب كسر العدين باتيسه كسر العدين أولو أمو إكسل ده ماتيماتيكا حساب الدرس هدينا وريدا معناه ده هدينا درجة ده بوكر معلومات صلدا جاكا هب كسر العدين شيء بالسالب شيء قناعات كده عندي جوالارو وني بوجو مثلهم ما تصل قارجي ما تصل درجة
მაწალ ხირალიგი ხირია ბუგიმ ბიცუნა რასული რააბერგო ბიყუგიან ახტოლოგ ბიყულინაო ნიცეც ებრ რაყა რაკაკასკო რაის უნგორებ დიკეთლ ბორთარა ფიქრულს ბიცი ჭოდი ჰესაბა ბიჭუნი ნიც ქოშა ვაყალ კოლლო სიკა გორი ვაყალ კოლლო ნიცეც ჟაყა ყვასო ჰასილს დირ ჰესაბალ ბუკინ კოლა ტუცებს ერგალდა სტიდა ბარავოგებ ჟაყა школаздagi ზოგიდა ნიჩერ ჟამრიათალ მაჰრუმაც თაზები ტოცებს ერგალდა აბონა ებელისუდა კებელი ერგაბოგო შკოლადა ჟაყა ინგლის მაწალე რუს მაწალე აგარა მაწ ჰესაბალდა ზოგიდა მაწაზე ემერა საათალ გიტლუნ 2 საათ ნიჩერ ადაბიათალigi მადანიათალigi ბეჩან ემჯობო სანათიჭდა ედითედალ დიაბის ბოკლამოგო ჟაყა ნიჩერ ჰასილშუნ ლაყადასე დანჩას ბუკინ კოლა школа зул директора зде хитаб ле хал мазаби маарулал нуш хадус санги школа что директор су холо кал садор чун хадуги нуш маарулал су хути збот матани маарул мац шу хабат мач арал чай су нуш бот кин бот мати чуни нужотса маарул мац маслизе школа зда дарс зда ресал ратинавун Един ресал ругишин авани ругу. Жақа никер школ дугу, республика дугу кигу шагу школа. Ленин кента шу ручабератон хаду школа шу ручабе гора алимзе ратан храч ин авлу мариса. Едина мисал Ленин кента шу хеп школда ацу бихиз роду кинаб қайдал ротсумуги маалумат, кинаб қайдал ротсумуги дарсал, кинаб ротли буг елдехун, кинаб ротли бихиз авлу крималдехун. Един гуша частная حكومات هتلو غورب شكولا بوغو возрождение ابن цилин ابن цихабин ابن махачкавалда антлу шалки қоғлимер цалу хеп школда хенир шацу кинда маслил бугу маруги сараги даргезуги цугидазуги мацал нетлеца хабар гибицу улласу қоқ қабиз бехулар гумун тлежа қасранли кевлер галда дир хисабалда жақасе миллат жақасе хаб тадбирашлу Уцару хаваз де хундир хари богу кевл иргалда нетлетса Дагестан шу киналго умумуз де жақахани хитаб қабул хабиз кола ле халмазаби нитл маарулонуго нужор хималаз де гилхимазу химаз маармаз тазабизе нужотса аде босулари бату хаду нуж кинал маарул колин авра маналда идинси да амазаби анирач адзи удия баркава нижетса نشر республика бетер себеут царам жамиат себет зевешлуа инсана суихтер цуни ашул совет атлу председатель удун хешул царалдасан эдингу Дагестан шу халк азу ассамблея шу царалдасан чангону хал хадурамуна митко жаниб пункт ки бихизавун нитер республика шу бут узде кага тени бугут отсев сергалда Химазул, Хисин Химазул, гора ясли ахазда миллиал группабе миллиал оқабе уцалсан байбихун нитлер пачалик қол қылтшуди хакинчаста киномацлул халбин ам цехе бук инабизе ялсан байбихун школа тлуармахас ич алук анцел чолу класс тлуармахас хебат экзамен хечуни эсас талаб хабулечуни гулхимат суб талаб хабуларо хебжо حسابات بوسيز كل كتسه هبجو يدينا الخيط أبل هاريز كل جقاد كتسه حسيل بوك إني بطل ماتني باركال نوجه. Материал واتسل ياتسل نجمعرو روج جقا رساندزكي بجارو كيچكي أحول أما توجو كتون توموغو هبل تراك حلال نجروكيشن أبن سوال كريز حقيقة газета ЦБ توموغ أن سوال بوغيش داغستان الدا сонныги школа он قبل классалда швезеан милләтле мацлда маарубу тараулука дизгин шибатенги дози тарбия қол ресалуги шинаба нижета батен дин школа дин кентл гимназия тибот кому они удалуги шин учитель забезне харис хамне сер хабар хинкау у ин физикане سوهناد صداب سام جوازي كاني علينا روحكي يحكي جانكي روحكي يحكي جانكي خلل هالك إيجو ياسيجو هذو ركواديت اليجو متجيدو تشكال الأول الجانس الحرول عنديدو غوديناي خبراراي نسكو عزارجو بخينشي سباي صوت شيلو خرب ليتسوني حكومة هذا يتجوج قبوقهم بيت سنهابون هيمون روتلون مليات المات ونلتش هداياتنا دير هاري بوك جاقات ديريكتور شكولز دي
جقاس هبقو إسا حرماتي وقو دي هابقو قجتي قبل الموت أخير ناموس يحتك أنا وصو هبقو شقات أدباج نبيس شاقو غوص هارو نيت هارمو بنوستي هاب مات شلابي زكاني بيشن شليو غلوا رайон зубуги معلومات كتيك كالو معلومات جنديرغو ملاك كتالي شي سو ريت كواتن دي هاو عيسى تاخي يا بالعيسى سو ركيخ صار زحمه صبوغو سو ناخي بيت الواس مواتك دي تدودي هاربوك انا هرب حقيقة газета دك يا بال номер قدي بيتشالمي خد унсу коло школазда чан директор чан учитель هاغز شيب درس بوسرب لأن كنت تدخل جيمنازيا الدستان это بنحق سوى جاقابو دوت أدي الهدو دي تهارولا قوقب زمان لدى هارولا هاغلا عيسن بيتسن عمل بيتسن شيء حقيقيات سلوك دير بوسو العدو خولي زي مستحيل هارولا آهزوكي هاو بيت شد قروغو روسي هزول دارسال عمرو هارزامو كيزموغو حرماتيال ذكرولا عمر كوديا بركالا نيجي طالب قيمة السوق نيجوريل داغستان ودا عمير الروغو جيجي جيشيك حالت وليل أبرمات صال دي روت تجيبو جيبه روت جدير دتسرت صالو الهيمة زقت لول المعالم زبي معالم زبس هابولي بوغو جديد باجارو لبجي باجارو لاربجي جدير قد روقتلو ريس هذا سموبات بوسون جتسين هز معلومات ماشلو لبوغو هابولي بوغو هاجت أثر تعازوجي صدها بقار أدي تلوناني هب جيشك بوك إن أن تبيل دس أنت قصهون التبيل دس هنجي هب توهل دك قار بوسنا بولي بوك إن بخو كميكال دشون توجي الجمعية عتابز الكميكال دشون هب تولي بوك إنكي تأكلك بوكو هل دس رازي جروجو نيجر جيمنازيا شل أبو ناني معارو رختال ماتسال دي بوجي روتل إتصول بيت إيرال دايجو عمرت أبو قيت شكر مجيدونا نيجر تاليح بوجو هب هشول إتصول شيم هقز نيجي ريس بوك إن هل داسا مبعد بوسز الشويل ده معارو مات قارعونا رين أبورال نيجر كيروكونا عميرال أما عميرال كيان روك أنا نيجي شكر مجيدونا دك أولا هل هيما لزول إبل إمن معارو مات قارعو لبشي كيالدي مقور هابيزك أي هلا بقول شو مخشل هل دسم بايبيخون هب شونا جاقاس بايرام شو أبوني هني وقرش شيء واسبركالة شونا نيجي أنت قلنا نيجي مستحق أيجو باخوجي هني بحب تبدي هبورالجي تبيرال دي راج إن شويج إزاي ودي ياب كامي جيبوكو خدو راج إنجي كولا غيراجي بوك إنجي كولا هني راج إنجي هاد حسيلة زولبيت هناني إيجو نيجر جيمنازيا الحالت أولوجو إيجو معلم مسكويل دا أولجو راسية شو كونكورسال دا تسبب مستا بوسر المعلم زبي تصل هرامات أصل وشيتل نتسجي ثم معارو ما أصل وشيتل نتسجي هالدسن كولا نيجر محمد قوليشات محمد أمنا هش ودي كومي كابولي بوجو نيجر كراج كرال دو كورسي باوشيني أبون نسيو تلدروجل راجعون المعلم زبزة نجد قارب هبولا كوميك هبولا حبيسة جيبوجو راج أناني روح خرال جيروجو تاق ودي بركالك إذا بكم بوجو حقيقة جازية الجورناليست زي ريداكتية اللي خاصكو بتقري وريداكتور عما خني نيجي حق الشلول ده سبعا بتشارب جازية هذا ورقر المقالة بزوجي نيجي حق الشلول بتسينا الشلوكي نيجي قرب قيمة الشلوكي جاقد هني تي يقينو شرب رئيس هذا سموبات كيبو سون بوت خنبوجو تدير جورك إيش ما تصل ده خنبوجي بكرت أشل بوحي أشل حخيل نجي بتشازه ده سبعا شو أنا معارك نجيل جروس وشله هني شهر مخاض خبر كان كار بقى أبي زي أبولا شاي معارو الروس هباش صادق هذا حمل عروس ما تصلك عشان يروكين أبول نجيل محاج قلال ده شهر ذا تسوقي ذا قراء بتقبل الملات تروك إن شيء كل هبولي بتلا أما معارو الروس هباش تحو ملات الحمل ذا شاي عروس ما تصلك زانيات يالهرول روجل دي تسهل سؤال خونه كان جو صادق له زاوية دوشيله إذا أبولي بقول جديد أخال روجل
რუგილა რუს მაწალდა ჰელ ტახკაზარი ყონ ზანიათები ჰარული რუგილა ბეჰული ბათანი მინისტერსტვოლდე აჰიგი ბუგუ ჰელ რუს მაწალ მაარულ როსაბალ ყოლე ზანიათელ ტასარახინ აბუნ ტახალგო ჰეჭოგო ჰაბუნანიგი მაარუ მაწალდა რიჩანთე ლიმალ კალჰაზე ლიმალას ქუშტულ რიკინე ლიმალას ჰაიალგი ჰარიზე ანირ უნსოკოლო რაიონა სოციალიზმის ლიდერი ხიზარულა რიკუნილგი ჰალილგი ცოგიდალ ჰაიალგი ჰაბიზბეჰულგი იასაზულგი ვასაზულგი არის რეჰული შინალ ჰაიალ ჰელ ჰედინა სამბდა მოფაშიკი ბოსუნ ბეჰილა ან მაარო შკოლასო სადიკას დაი ჰაბიზე ბარკალა ბარკალა نيتلر عدد قول الخديث أبولب نيتلر أوارما تصل معلم زميروجين ميلاتا شيء كان في طول الشراء قلنا كي عن مخشل بوجي حال بكي بوجي عن معلم هس قدية باك قان غزابول خجين دسرون جندير كروس هوجي جندير كرات كي ريسبوبليكا كي هدينان نيتلر معارو معلم زباز دهور طروجو راسيل دا بوك أراب كينالنيجي راختل ماتزول كونكورسز ده هرتلو كينالنيجي ميلات هزول خراسيل نجوتس قدسبيتش زبي خراسيل كيان همبري ميلات الروجل هل كينالجو ميلات هز ده هرتلو أوتسبس بكورب شوجو معارو معلم وجنكر هل ده سكودية بتوحي روخل جشيبو جيم توجي ده بريدمت هزول روي عميرش روجين كلا راسيل ده أوتسبس بكورال معلم زبي هاچی کیان کودی قیمت شکولز دگی توگی ده بق دگی آوار ماتسو معلم سو هبولی الکی پیکرو بخا هله هبوگو نیتلت اوتسبی قارت از کلی باقی رایت رولی بوگو نیتلرگو خلقی و شاعر محمد حمزه وسی خدوگو نیتلر علی اصحاب خرقچای وسی امام شامل الفون دسول پرزیدنت السلام عليكم حرماتي يا جماعات يبوك مقدرت سيجايل دا نجد باركيزي إنسان سيب لكير كودية وشامل إمام يوبيلي كنا سيالدا قلوشو سنتو باي كيف زبوك مقو جاقا هادي نبيت سنب تدبير دان ديكي هبورال أولا أبتنومي يرسول ومعارو معلم زوازود سوحي يرسول دوخ مرسلزي باركالات لزي جاقا سيب دان ديكي نيكي زاق چارا هيچ اگو حاجات هب دان ديكي بوغو شاي أبوناني نيكي إيش نيكير أعزاء سنة نيكير ميلاد كي خلق سنة نيكير بولمات جاقات أعون نضحين بوغو نيكير سقط سنة يلدي كارو حال بوغو مثلا في بوسناني الدنيا يلدا بوك نجبوكي شهب معارو روسو العرب كيمير روسو تقوتي باقين دي كيمير أنت سونجبان شكولا دي باجوني بوغو معارو المتصل الحاف كي شاجوغو هيبكي شهر يلدا سان نوسيل يلدا ولا أنتو كيمينتا فيك أدوي روسو هبجي إبلنا سرعي قد شليت صاحب خمير هذا مات كله. سينجي دي بورك مغو أبيزه معارو مات كلارو تشيا سول كيدا نيجي معارو كلنا يشوا كونارو معارو مات أصلا غوت بقول نكير معارو تشيا سول عمل بيسون هي معارو مات أصلا راهوق الحرب تساقولني راهو رب خاصة معارو الدنيا بقول نكير هبجي بيجول لبهجو جاقا ده حبة بعدنا ده حدا بعدنا البيت سنا صار لقيتون نكير على شو العمير ستشياس الخماز أحلو رعولا دي دولة بابوليا له جرا حطوا صالة دي أمن أحلو رغوزكي أزودن دي دولة بابوليا نكير كوديا وروق كوديا نتشبوه جوهدين تي سنجي شبخان كسابيل دي الحسديت سأول بقو مثلا شيء بالله بقو نكير أسكور روجل لا كازو ملا تزوق هي شعات سنة حاج خالدا عود سمبقو شاقوم خونيجي إتنو كافيه يعني بقول هذول لوك أراكنا شوري تركي تسول سنجي جيرجو كتش بقنا شول جيرجو خانيل بوغازول خاصة شو لا كازولو قعدنا بقى لوكهل هنجي هز هبولي بقول شيبة سنة ريدال لا كساولي بقول إتنو لا جرارو معروق جيرجو رأونا ذا كيغو شاقو متسرق قال لوكو كلمة هز نماشل بقول جيرجو ماتس هيدين كون نكلاس كوروجي لزجيا زخبالو لوكو جاقس سليمان ستالسكري أول مرة بيتي خلنوك أنا ناريمان عبد المطلب والأول جدة ساق علو خلني خف مخبر خلنوك أرجي هيوتشياس آخر شيء أنس قصون الجانب رأي أول مرة بوجة ثلاثة خاصة سفندي أجزام بوك أنا لزجي ماتسكي أدبيات تلقي صاروا لل ستودنت هذا كيف تقوم جاقا معارو رأي أول مرة بتروزه هيد ناس سفندي تلزه هيو ناريمان جاق أوجو حكومة تقول فيتسي بريمير خلاصون اسمه خجو هم مكراني زكرون دان جو كولر هم مكراني هي ويتس بنمت لبوا قناروان سنجي بوت مغو ابيزه
نتر هب ميناتسال نتر هب характер мацазу ахурба карамехал бербухин один руцумбукана центр изучения родных языков абра руци антлосман леснахе хев руцана дагестанатлу университет себе шевхе завлюбуг хез кварклюбуг малачисни халқазу мацазде без письмени халқазде Devas milyon çoğu mağlumat gitsin netlesa had haguşne bitsune jubuge klaçagot avne kimbuge şu azargo çoğu ki azargo çoğu çaz matış koz kolev hebugo netleri beri bukhin ha dabjo matsuni guru hedin tlav ditsa şio mağruçi ahula jindirgo gasta mağrutun datiya mats bitsini huqyalde netlesa netleri klimazdagi hebitsune hechoni hez helkitsangi matzecho Çünkü mas tavsiyesine kan netler nas vakit anne bogo he bogo netler kodiyab netler umusa netler khabra kodiyab amanat malumat Allah sabiqlegi hepsunize hanje so keçke sauntelha nitrugo ma'arullah mu'ruzul kafkazul kershel kodu bukarav lek yazul silav khalchadul baladat ad busent amruhunav Allah has-siguruni insana se qolijal Nitrugo ma'arulal andalazul shobazda nadir shahasul chadrao sharuk khasamer kharao rossa bi ruhanigi ya halda tsarek injel ruh halda kwerbanigi hilm kalam habijel nitrugo ma'arulal adan fiyal kurab khalq alam avda mashhurao imam shamil naslu ahugu hil ragzul ruhnal jegi churichel chantini be chergiban Agu alcan basarav. Nitrugo ma'arulav amal batsil biqarav. Qokedal chu charasta churi chogok as charav. Dagestan aslu chuhli chahiyal imam zabaz. Ahli badal ratarav. Avarazul naslabi. Barkalam. Barkal Muhammad. Hajrat Olibugu imam Shamilil fondatul prezident Ali Ashab Kharkhachaevsi. Assalamu alaikum. Hurmat yal asadil jamaat Dagestan yal marlo. Sababile unqal nukhbudir hadinab marul mats qodabun marul she dandishal. Akhal shabun. Borse khunzakh Alan Jones kolshana on sokolo kola dets akhirab rayon. Dungo on sokoro noslu mustahqna insan, почетный гражданин был. Обги ададат хорогурде о Иса Магомедович глава администрации Хогос на Халтанадун а Рихунигес Ирганайский набулда о Баллиго Аниб районалда Хогос на себе кина бук араб Хогос на гуру Хогос на Халтана Хогос бан алда сужуки Хогос бан Kinab kiqolda kigusun sibe hab rayon kimbuk arab jaqaqwal kimbuk yali hebgidida ber turbikhulbu berchin xumo haybat xumugo shkola be berchin ranugo nu khalq qachanugo adamaze sibe hanisa on skol sa mahaj khalshze shugan sat bal bukumat hani anje kiqogo saat bishuntsigun saat balibu edishda hab Ditsane Amer didasrek asaraz bitsana marumats kivi komugali. Dun imam Shamil fondasyon tsvek khangivuk on dun shularem rayon Dagestan alda tsoni geju. Ozul milat hazogiditsa tsekhle khabula kinda bugo ozul ba lizginaruk alakaluk darginaruk nagatsruk ozul gi rasni geju. Rasni geju. Dun ditsa aghalcha bich hem matsval tsunun kruglые столы, конференции, хабич, акаси хабич, бак, дица дир худичу. Хеб кис кивиги дида бичана. Хаб маарул мацбука, лизгина зубука, даргина зубука, хаб мацлу цуни буки нечу. Хаб конституция, Дагестанатлу конституция да буки Никола. Хараб статья. В Дагестане обязательное обучение языкам народов Дагестана языки и изучение истории Дагестана. История Дагестана, история бицуневечу, мархулечу, Дагестанский государственный педагогический университет, учитель Забинуж, Росхабази, он цунт хебелал, чарада, киссакирик, он история бицини колчай, предмет холечу.
Хаагам гибук Никола конституциялда. Чоги хабни леца бицунел министерство ихтияр тхумугилла. Управление образования района зит тхумугилла ихтияр. Глава зит тхумугилла ихтияр. Директор школы зит тхумугилла ихтияр. Мац лер ама мац матлизе ботлани матлизе ботлани матлизе. Директор школы абулибу касарма хадиргу гунирауналда диргу районалда умумузиле ботлубугиле английский мармаз кипқаразбугин аблубугиле умуз эдин седал ани матлубугиле цикун сосаат гур нечила антидажани матлуб хебгу қайдабу киссан кибиги бу хеб қайда хеб конституциялда хебжу нетлеца хабак алды жак агучас хитаби набна главаш абна ани буки Николя нехер обращение и руководителю республики народное собрание киссан кибиги хебалда утроби жуки сезкола он кабел нух будис абуле хабал руки Никелан верно ич гвачи чуники колошуга аги депутат народного собрания Марло мерча аля анцкила хадусу будир хабал да акал хабуле дунги олохан чигуру дидаги нухки захматло чоги букна аля биш чунвач ани хабал да вачуна цо кигу депутат хабс парламенталар чон югудай народный депутат Дагестана Марло милатат Элехеб гибук Никола. Чожиги биш жундица кидо абулжбуго маарлозук Никол чо цвекхан. Цвекхан хеча ибук унардар. Хеб цвекхан жундица али аб ун қалнух абулбуго дан хелда хага Омахану Саид Паша дарби чучин абурвасуго хиддаго ха маарлуси сибет эзе маарлусатле мацбук чогдабука сибе тезе халт абулчуго. Хеди седал Дида колорак алде хебги букинан баху лица дани бачини дун бахут сабах чогу бачини исаран лица хиннагу Дагестана Северный Кавказ Россия дунялдаго одаулуго кинускода колошугу сомбай имам Шамин хаун эди седал нечричануго меседил памятный значкабе эляка хелги трезру фонд соракалса почетный грамоты трезру Почетной грамотой награждается Нурмагомедов Иса Магомедович, глава администрации Унцукульский район, за большой вклад в дело патриотического воспитания подрастающего поколения и за укрепление дружбы между народами. Также Нурмагомедов Иса Магомедович награждается почетным знаком 225 лет имаму Шамилю за любовь к родине и укрепление дружбы между народами. Почетные грамотами Хлорал Чай автоматом уна как члены фонда Шамиля. Почетным знаком 225 лет имаму Шамилю награждается Тубхат Зургаловна Муртазалиевна. Почетным знаком награждается Магомедов Магомед Ибрагимович. Почетным знаком награждается Магомед Нуров Сулейман. Почетным знаком награждается Ибрагимов Магомед Наби. Почетным знаком награждается Хасбулатов Салман. Почетным знаком награждается Ханмагомедов Магомед Алиасхабович. Почетным знаком награждается Гасанов Магомед Гаджиевич. Почетным знаком награждается Магомедов Магомед Абдулкадырович. Hürmeti Mağarlo. Ay, ilker hasbat higo ham Dağıstan alda çoyat hani Mağarlo gitsunun Dağıstan gitsunun halk ya habule adan hezertro totsi seçmik evli habale Николе Марлоиго хелецак ботрун хираго дисатрольбо хаб миседил почетный знак Хасбат дотлеги сахи Баркала киназуго нахе балда жани чоги сайга толгрукина ансадре Марлосе сахи авадан Maarulla vatani Maarulla surek ek Buk ini kola rokki bok bile vatan aldı Bir arbeciş. Assalamu alaikum hürmeti cemaat. Bakımı barkize dirgura kalasan ve ma'arul tiyatrak ura kalasan jak asebnikler ale roh halab majlis habersine bayram.
цинги харизе кидаго никли маарулазе кидаго сахли адина ник кидаго баракаталда дандира каризе баху шамиловналда хик удия баркалабуго жак ахле маарула дандигера карун адина берцина мажлис абура шоқ ва хи көмек кабулер маарул автономия ги цинги киналго маарул интеллигенция ги бугани баркалезиги ханжи бокшмуго хирел маарулал сон ожода бихизабуна маарул театр абичишха ханжи жак абихизабилер театр жак абихизабилер маарул театр алда халт улел кочол устар забаз ахулел кучдул ножода ножоца қабул аруни беоли батани чойни же қатги қабул аринижги Hiderili şageron donoşenek ole sol Hiderili şageron donoşenek ole sol Şüç o da hayrak avade Şüç o da hayrak alade dolalada Şub gerununa kevechon donut avahidal Şüç o da hayot oles بوحها ربا معو إهجوه داي يهطو لهسي بوحها ربا معو إهجوه داي يهطو لهسلي بوحا رابما هاي هاي Жақа дибот мугун уже цализе гумбет района шулхара дирика муалим Муртуза Алиев Алхат Сулейманова сқварал хадинул кочол муқал маарул мацал де харурал маарул мац буго соко хулараб халақаб чақта даресараб жаққа урус мац сакараб цақ отхарияб аткормалда шураб куй адим буго хехи илашиб шай хедим бугиб шай зек аталарен кудиял чаи бешшун биҳаяб жубуго аибал чвазе уло қаби какун хабар бицини Нетлик алратани тарбия шварал нетлер умумукhe хеллук баркала компьютерацацин телефонаца толиш нетлеч элхимал куцазе накхе хунгирулеб хокоги буго хечезе абулеб қуватги хечо рач амаарулал гождол гурилин герезе теларин накхе хун хоко Бац хеч оми маарул миллат хеч онани ват ан бук униш ват ан хеч онани мун шив чиколев космополитикал тухина нитлер ват ан цунула го хана умуму